Ungqongqotjhe wefundo ephakemeko uBlade Nzimande uthi imbizo yomkhandlu we-Human Resources Development ifike ngesikhathi ilizwe leSewula Afrika nephasi zombelele ziqalene nesitjhijilo somthelela ongasimuhle obangelwe kukwehla kwe-COVID-19. Nonyaka nje lembizo iqale khulu ukwakha ngobutjha ikoro yezomnotho kunye nokubekelela phambili abomma. Must include reflection on the economic reconstruction and recovery program, whose primary goal is to try and rescue and develop our economy. Isekela likamengameli uDavid Mabuza uthi eyona nto emthwenya khulu babantu abatsha abalisa isikolo phakathi kunye nezinga eliphezulu lokungalingani. Statistics South Africa further tells us that from these stats, young people and African black women in particular are the most vulnerable. Whilst education remains a fundamental part of the solution to this problem, there are other contributory issues like access to healthcare, basic services, and public transport that are equally important in improving these stats for the better. Mabuza uthi imbizo yamalanga amathathu le ayikazokuphela engakaphumi nomhlahlandlela ozokulwisana nomtlhago, ukungalingani kunye nokuruthula imirabhu evimbela abantu abasikazi ukuthi bathole amakghonofundwa namathuba wokuzakhela impilo engcono.